Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben size video yapıyorum sürekli. Yine videolarımız hiç durmayacak. Araba yani motorunuz şu anda rolantide böyle çalışıyorsa, benim rolanti bu şekilde. Şimdi arkadaşlar rolantide böyle çalışıyorsa ama bakın yolda giderken pap gaz yemiyorsa, yolda böyle yapamıyorsa, gazlayamıyorsa, vitese yani motor rolantide saat ama yolda gidemiyorsa arkadaşlar bilin ki motora fazla benzin geliyor. Yani fazla benzin geldiği için de yolda gidemez. Onu dikkate alıyoruz arkadaşlar. Dikkate alıyoruz. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben şu an sökmeye başladım. Sizin için karbüratörün içini göstereceğim. İğne ayarını biliyorsunuz, videolarımızda var. Şimdi arkadaşlar iğnenin çentiğini 2'ye getirin. Eğer motorun durumuna bağlı. Motor yani dünyada ve kainatta hiçbir karbüratör bozulmaz. Sadece ayar ister. Çok zor bozulması bu iğneli karbüratörleri kastediyorum. İçinde onun başka karbüratör yani bu skuter karbüratörü falan olursa onlar da diyaframı yırtılıyor da bu iğneli karbüratörde yakıt memesinin altına bir tane pul atarsanız olay biter arkadaşlar. Yani motorunuz rolantide saat ama giderken boğuluyorsa bilin ki karbüratörün benzin ayarı fazla. Yani motora benzin fazla giriyor. Bunun başka bir alternatifi yok. Kapatın yoldan. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Yani motor rolantide saat ama yolda gidemiyorsa pup ara sıra bir de öksürüyorsa falan arkadaşlar bilin ki motora fazla benzin giriyor. Bunlar böyle çok kolay halledebilecek yani böyle çok kolay işin içinden çıkılacak meseleler. Boş boşuna gidip de ustanın başını neye ağrıtmayın. Hiç gereksiz karbüratördeki iğneyi 2 3 yani yukarıdan aşağı 3'teyse onu 2'ye alacaksınız. Olay tamamen bitecek. Çok basit ama çok kolay bir meseledir ama uğraştırır. Motor indirmeye kalkmayın. Bu şekilde halledin arkadaşlar. Bilmediğiniz soruları sorun. Yani bu motorla ilgili bunlar da 2 zamanlı olduğu için kronik sorundur. 4 zamanlı olsa hemen alır yakar. Ama bunlar da yakıt dengesi bozuksa öksürür durur. Pap arkadan tüvek atar, top atar, tank atışı, obüs atışı hepsini yapar arkadaşlar. Yani akla takılan ne olursa ben cevaplarım. Elimden geldiği kadar da videolara ağırlık vereceğim. Tabii ki şu anda ne yapıyorum? Ben gezmeye gideceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Yani yorumlarda görüşürüz. Akla takılan bir şey olursa mutlaka arkadaşlar dediğim şekilde, hatta bakın neyse şimdi ben bir daha sökeyim de bir daha göstereyim. Zaten motoru sürekli gösteriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın şu yakıt memesi. Bakın. Siz gaza basıp çektikçe bunun içine girip çıkıyor. Alttan da benzini alıyor. Şu karbüratörden tabii ki direkt tavuklara. Şuradan alıyor arkadaşlar. Bak yakıt memesi. Karbüratörüz. Yani bunlar vakit alıcı şeyler ama neyse 5 dakikada söküm. Size göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar şu da pulu. Şu karbüratörün iğnesi ikinci çentikte. Bunlar niye bozuluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Motor rektefe yiyor ya. Yani yeni piston atılıyor veyahut da özellikle yeni piston sekman takıldığında, bir honlama yapıldığında, o andaki hacmi değiştiğinde bu gibi durumlardan dolayı değişebiliyor. Veya karbüratörü sıfır taktıysanız veya karbüratör aşınıyor, meme aşınıyor. Bunların iğnesi falan oluyor yani satılıyor. Bir küçük iğne, bir büyük iğne, ne bileyim 60'lık, 90'lık, 80'lik bunlar takılıyor. Yani bunlara da gerek yok. Yani şurada ben bu motorları sevdiğim için söylüyorum. Bu motorlarda karbüratör almayın. Gidip de o 5 milyara, 10 milyara, 100 milyara bunları karbüratör almayın. Yakıt memesinin altına bakın. Ben şöyle göstereyim. Bakın pul bekliyor bakın arkadaşlar. Şöyle tek elimle ben hallediyorum bakın. Şöyle oraya da bakamıyorum. Telefona bakacağım diye.
Arkadaşlar bakın. Şu pulu ben buna geçirip içine sıkacağım. Yani pay ne kadar biliyor musunuz? Bir defter yaprağı kadar fazla benzin veriyorum. Tahmini 20 kilometre falan gidiyor. Onun da ileride bir ölçümünü yaparız. Yani 1 litre benzinle. Bunu buraya takacağım. Yani sıfır para verip 1-2 milyara karbüratör almayın. Gereksiz. Akla takılan bir şey olursa da sorun. Yani bu motorlara boş boşuna karbüratör alınıyor ve gereksiz. Bakın. Şöyle ben indiriyorum. Buna sıfır ayarladım ben bunu. Bir tane bakır malzeme. Şöyle tek elimle size göstereyim diye. Bunu çok mesaj yazan var. Arkadaşlar yetişemiyorum. Ben olaya kısaca anlatıyorum. Bunları görün. O bunu bunun dibine oturtacağım. Bu buna tam girer. Şöyle arkadaşlar bakın. Onu vidalayın, ben tekrar yerine göstereceğim. Bakın. Şu da şunu tutan malzeme arkadaşlar. Bir dakika. Bakın. O kertiğine takıyoruz. Ben şimdi bunu oraya takayım, size göstereyim hemen. Arkadaşlar pulu görüyor musunuz? Emme memesinin altında. Karbüratör 2.2 mikronla falan geliyor. Bunu ben kumpaslama yaptığımda öyle. Yani 2-2,5 mikron falan çalışıyor. 225 milimle çalışıyor. Bunu da niçin yapıyorum? Attiklik ve hız için arkadaşlar. Hız için hani bastığımızdan değil, motorun çabuk toplaması için yapıyorum. Çabuk kavraması için yapıyorum. Kesilmemesi için yapıyorum. Yokuşta kesinlikle kesilmez benim motorum. Arkadaşlar yani karbüratör almıyoruz. Yolda karbüratör mor rölantide saat ama yolda patır diyorsa motor, bilin ki motora fazla benzin geliyor. Yakamayan sonra da patır patlatıyor arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Ben hemen bu motoru toplayıp, fazla oyalandım. Hemen gideceğim arkadaşlar. Görüşürüz.